Nijang Karbi Anglong Hamren Socheng constituency along APHLC asai hem kimi kangpu asai dengpon. Aluheman pen kachetongdun Angtong Ingti Kathar arideng pensi bangso asai hem ingpupon. Angtong Ingti Kathar pen kaningjepon ke APHLC aparty aphan ke nam un-e, lasi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election ahut ke kachepahaiponji aphan ta chethan chimum asai dengpon. Socheng constituency APHLC candidate Longri Kro alangli pen kaningjepon ateng ke neliphan nangpahaivek tha pusi Socheng constituency arat atum do-an tame chiningripon pado, lapente lahai haidetlo tangte Karbi Anglong arat akari abang ke pachunponvekpo puta alangli pen lamchak chipipon. Pini dak Nijang Karbi Anglong Rongarak Hamren an rongsopi along nelitum APHLC keklem kedamji aphan asai hem dak ingpuponlo. Lasi dak labangso amei along abang ke Socheng constituency a-candidate akehai Longri Kro ta dolo, lapen dak pupu Hamren Socheng a-constituency along asongjapo songjapi atum anta dak dopetlo. Lapen nelitum dak sining arong abang lalo, Hamren lapen Socheng constituency la hini a-committee abang dak si nirapetpo. Lapen mo het ta dak kangpu amei along kachethanpon. Kachethanpon abang ke labangso asai hem arlo abang ke lake kachepanang alam, kechunche alam, ining kebi alam abang ke dak ke kachethanji adim kali. Dak abang ke lake ining kethe alam, kechunji alam, lapen kopusonsi ilitum dak Karbi Anglong det longri kachepajokji aphan ilitum dak lam kemedun keme constitution alam kachethanji aphan dak abang ke bor-iponpo. Lasi nelitum isi non dak kachesik abang lalo, dak abang ke isi library asonsi non selamjipo nelitum kamathalo, ladak election six tame he. Si komatne komatne Sixth Schedule si kopilo pu chining tung ong pulo tangte dak ingkurpi dakpo, laso angdeng along ke sonsi dokjo netum po atum pu tame dak thanponpo lapen arleng alam pen tame dak abang ke itum larpiponpo. Lasonsi klemponpo. Lasi itum asong ke lake isi cherok tokji aphansi klem ke mati. Lasi itum pulo, la election apor ahut la kaprek kaprek asong atum chon pro lason abang kali. APHLC asong ke lake ningkan arjon tame latum ke lake meeting ke mei ke kedo damloklo lake. Athema kemangsi hala election hai nangpo pu amber kalidet ke. Chini nangji pu abang. Itum aphong aphong lo pu. Hala vote nangkepi abang ta chini nangji. Kopi athesi vote nangkepilo. Lapen hala nangkepipedet abang ta kopi athesi nangkepipedet abang ta chini nangji. Thangbak be mix lok dip pen abang ke vote kepi, lapen kepipe abang ke lake keteng kelang kepi atum pen mathadam. Lasi dak laso asai hem along abang ke netum mo pen pulo library asonsi pinchongpo netum abang. Hamren pen birta pangdakpo, CM Tisso, News 24, Karbi Anglong.